Amigos, a ver si logran escuchar este sonido de la naturaleza. Estoy en la zona arqueológica, ya se paró. Están cantando pajaritos. Están cantando pajaritos, miren nada más. No sé si lo logran escuchar. Este es el canto de la naturaleza. De hecho, el aire se escucha cómo zumban a través de esta vegetación. Estamos fuera del ruido normal de la ciudad. Me refiero a la ciudad de Tehuacán y en general, ¿verdad? Pero miren nada más. Es un lugar muy bonito, de verdad. Y por supuesto, detrás de nosotros está aquella pirámide que es la pirámide del fuego menor, ubicada aquí en la zona arqueológica de la ciudad de Tehuacán, Puebla, México.